ibn, ibnu, abna, banuna, anak laki-laki, al, keluarga, ilah, alih, Tuhan, al-ahali, al-ahali, kerabat, keluarga ataupun penduduk, ba'a, yabi'u, bai'an, menjual, bilmi'ah, persen, bidayah, permulaan, bakiyah, yabkah, bakaan, menetap, balaga, yablugu, bulugan, mencapai, berjumlah datang, SSU, bin, banat, anak perempuan, bana, yabni, binaan, membangun, tariki, histori atau sejarah, tartib, tartibat, urutan, takdir, takdirat, estimasi ataupun perkiraan. Takwin, takwimat, takayum, kalender, tuwfiyah, tuwfiyat, dia laki-laki ataupun dia perempuan meninggal, haji, hasabah, yahsubu, hisaban, menghitung, hakah, yahki, hikayatan, berbicara ataupun bercerita, hawalah, hawalai, kira-kira, sekitar, khafah, yakhafu, khaufa, min, takut dari, khalafah, yakhlufu, khalfan, khilafatan, mengganti, khalifah, khulafa, pengganti, khalifah, da'a, yat'u, du'aan, mengundang untuk memanggil, din, atian, agama, rosid, rosidun, mendapat petunjuk, rodiyah, yarda, ridan, bi'an ala, puas dengan, setuju atas, ruk, arkan, dasar ataupun pilar, Ramadan, Ramadan, yada, yajidu, ziyadatan, bertambah, besar atau meningkatkan, zara, yazuru, ziratan, mengunjungi, zakat, zakawat, sedekah ataupun zakat, sunnah, sunnah, sunni, sunniyun, sunnah, sunni atau kelompok ahlus sunnah, as-sahada, persaksian, soga, yasugu, siagatan, membentuk ataupun mencetak, as-sidik, orang yang jujur atau sebutan untuk khalifah pertama, sofhah, sofahat, halaman, sholat, sholawat, sholat, sholat duhur, salatul isya, sholat isya, salatul asr, sholat asar, salatul fajr, sholat fajar, salatul maghrib, sholat maghrib. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah merahmatinya dan keluarganya serta memberikan keselamatan kepadanya. Saum, puasa, galibiyah, mayoritas, qaim, berdiri, khar, turun, abad, Quraisy atau suku di Arab, Hamari, tahun Hijriah, Lakia, yalka, likaan, bertemu, mubarak, mubarakun, mendapat berkah, madhab, madahib, mazhab, masa, yamsi, masyan, berjalan ataupun berangkat, makatul, mukaramah, mukaram, mulia, muwafiq, setuju, miladi, masehi, nama, yanamu, nauman, tidur, nabi, nabiyun, anbiya, nabi, nahu, anha, penjuru ataupun bagian, nasiya, yansa,
nisyanan, lupa. Nama, yanmu, numuan, tumbuh dan berkembang. Hajara, berpindah. Hijrah, hijrat, hijrah, hijri, hijrah ataupun penanggalan. Wasika, yasiku, sikatan bi, percaya atau mengandalkan pada. Wasofa, yasifu, wasfan, mendeskripsikan. Wafat, wafayat, meninggal. Yasrib, yatrib ataupun Madinah. Yaisa, yaiasu, yaksan, min, putus asa dari. Ibn, ibnu, abna, banuna, anak laki-laki. Al, keluarga. Ilah, alih, Tuhan. Al, ahali, al-ahali, kerabat, keluarga ataupun penduduk. Ba'a, yabi'u, bai'an, menjual. Bilmi'ah, persen. Bidayah, permulaan. Bakiyah, yapkah, bakaan, menetap. Balaga, yaplugu, bulugan, mencapai, berjumlah datang SSU. Bin, banat, anak perempuan. Bana, yapni, binaan, membangun. Tariki, histori atau sejarah. Tartib, tartibat, urutan. Takdir, takdirat, estimasi ataupun perkiraan. Takwin, takwimat, takayum, kalender. Tuwfiyah, tuwfiyat, dia laki-laki ataupun dia perempuan meninggal. Haji, hasabah, yahsubu, hisaban, menghitung. Hakah, yahki, hikayatan, berbicara ataupun bercerita. Hawalah, hawalai, kira-kira, sekitar. Khafah, yakhafu, khaufa, min, takut dari. Khalafah, yakhlufu, khalfan, khilafatan, mengganti. Khalifah, khulafa, pengganti, khalifah. Da'a, yat'u, du'aan, mengundang untuk memanggil. Din, atian, agama. Rosid, rosidun, mendapat petunjuk. Rodia, yarda, ridan, bi'an ala, puas dengan, setuju atas. Ruk, arkan, dasar ataupun pilar. Ramadan, Ramadan. Yada, yada, yajidu, ziyadatan, bertambah, besar atau meningkatkan. Zara, yazuru, ziratan, mengunjungi. Zakat, zakawat, sedekah ataupun zakat. Sunnah, sunnah. Sunni, sunniun, sunnah, sunni atau kelompok ahlus sunnah. As-sahada, persaksian. Soga, yasugu, siagatan, membentuk ataupun mencetak. As-sidik, orang yang jujur atau sebutan untuk khalifah pertama. Sofhah, sofahat, halaman. Solat, solawat, solat. Salatul duh, salat duhur. Salatul isya, salat isya. Salatul asr, salat asar. Salatul fajr, salat fajar. Salatul maghrib, salat maghrib. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah merahmatinya dan keluarganya serta memberikan keselamatan kepadanya. Saum, puasa. Galibiyah, mayoritas. Qaim, berdiri. Har,
Qurun, abad, Quraisy atau suku di Arab. Khamari, tahun Hijriah. Lakia, yalka, likaan, bertemu. Mubarak, mubarakun, mendapat berkah. Madhab, madahib, mazhab. Masa, yamsi, masyan, berjalan ataupun berangkat. Makatul, mukaramah, mukaram, mulia, muwafiq, setuju. Miladi, masehi. Nama, yanamu, nauman, tidur. Nabi, nabiyun, anbiya, nabi. Nahu, anha, penjuru ataupun bagian. Nasiya, yansa, nisyanan, lupa. Nama, yanmu, numuan, tumbuh dan berkembang. Hajara, berpindah. Hijrah, hijrat, hijrah, hijri, hijrah ataupun penanggalan. Wasika, yasiku, sikatan bi, percaya atau mengandalkan pada. Wasofa, yasifu, wasfan, mendeskripsikan. Wafat, wafayat, meninggal. Yasrib, Yatrib ataupun Madinah. Yaisa, yaiasu, yaksan, min, putus asa dari. Ibn, ibnu, abna, banuna, anak laki-laki. Al, keluarga. Ilah, alih, Tuhan. Al, ahali, kerabat, keluarga ataupun penduduk. Ba'a, yabi'u, bai'an, menjual. Bilmi'ah, persen. Bidayah, permulaan. Bakiyah, yapka, bakaan, menetap. Balaga, yaplugu, bulugan, mencapai, berjumlah datang SSU. Bin, banat, anak perempuan. Bana, yapni, binaan, membangun. Tariki, histori atau sejarah. Tartib, tartibat, urutan. Takdir, takdirat, estimasi ataupun perkiraan. Takwin, takwimat, takawun, kalender. Tufiya, tufiyat, dia laki-laki ataupun dia perempuan meninggal. Haji, hasabah, yahsubu, hisaban, menghitung. Hakah, yahki, hikayatan, berbicara ataupun bercerita. Hawalah, hawalai, kira-kira, sekitar. Khafa, yakhafu, khaufa, min, takut dari. Khalafah, yakhlufu, khalfan, khilafatan, mengganti. Khalifah, khulafa, pengganti, khalifah. Da'a, yat'u, du'aan, mengundang untuk memanggil. Din, atian, agama. Rosid, rosidun, mendapat petunjuk. Rodia, yarda, ridan, bi'an ala, puas dengan, setuju atas. Ruk, arkan, dasar ataupun pilar. Ramadan, Ramadan. Yada, yajidu, ziyadatan, bertambah, besar atau meningkatkan. Zara, yazuru, ziratan, mengunjungi. Zakat, zakawat, sedekah ataupun zakat. Sunnah, sunnah. Sunni, sunniun, sunnah, sunni atau kelompok ahlus sunnah. As-sahada,
persaksian, soga, yasugu, siagatan, membentuk ataupun mencetak. As-Siddiq, orang yang jujur atau sebutan untuk khalifah pertama. Sofhah, sofahat, halaman. Solat, solawat, solat. Salat duhur. Salatul isya, solat isya. Salatul asr, solat asar. Salatul fajr, solat fajar. Salatul maghrib, solat maghrib. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah merahmatinya dan keluarganya serta memberikan keselamatan kepadanya. Saum, puasa. Galibiyah, mayoritas. Qaim, berdiri. Har, turun, abad. Quraisy atau suku di Arab. Khamari, tahun Hijriah. Lakia, yalka, likaan, bertemu. Mubarak, mubarakun, mendapat berkah. Madhab, madahib, mazhab. Masa, yamsi, masyan, berjalan ataupun berangkat. Makatul, mukaramah, mukaram, mulia, muwafiq, setuju. Miladi, masehi. Nama, yanamu, nauman, tidur. Nabi, nabiyun, anbiya, nabi. Nahu, anha, penjuru ataupun bagian. Nasiya, yansa, nisyanan, lupa. Nama, yanmu, numuan, tumbuh dan berkembang. Hajara, berpindah. Hijrah, hijrat, hijrah, hijri, hijrah ataupun penanggalan. Wasikah, yasiku, sikatan bi, percaya atau mengandalkan pada. Wasofa, yasifu, wasfan, mendeskripsikan. Wafat, wafayat, meninggal. Yasrib, Yatrib ataupun Madinah. Ya'isa, Yai'asu, Yaksan, min, putus asa dari.